Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu móvel iha munisípiu Ermera. Sin, agora Tribunál Móvel Ermera. Kazu haat. Ne'ebé ne'ebá realiza de'it rua. Rua la realiza tanba arguidu ida editál, la, vítima la husu. Ida fali, ami to'o iha Ermelino, nia iha mai fali Dili.